Una øjenskyggepalet atorlugu pinnersarnerit pingasuutsiginngitsut takutissavakka. Ja. Neriuppunga nuannarinngitsiuk, nuannarinngitsiuk likerisiuk øjenskyggepalettitikkat tamaasa taamaalerumaarpakka tuffiit ingerlanerani. Immaqa aasaanerat ingerlanerani taava serialiussagaluarpunga taamani. Three looks, one palette. Ja. Qujanaq isiginnaaravit, likeriuk, subscriberina, delerusukkukkit kommentarimi allakkusukkukkit arlaat, ja, qalipaatit uanngaanniit pinnersarneq atorlugit takorusukkukku taava immiussiumaarpugut. Qalipaasiullu atugassara Jadam ateqarpoq. Taanna ukuuna takusinnaasarsituk inississavara siaravaalluarlugu. Qalipaataa sakkortunerutiniarlugu tigiseqqippunga. Taava, ja, qalleqqinnarlugu. Qalipaataa sakkortusaa angerusutaa anginissaata tungaanut qalipaataa taanna atoqqiinnartarlugu. Siaravaatilluaqqillugu. Qalipaataa tullia atugassara Enchanted-imik ateqarpoq. Taanna V-shape-itaanut sinaatungaanut inissillugu. Dimensioneqarniassammat taanna qalipaat atorpara taarsisalaarniarlugu. Taava qalipaat aasiit piumasaq anginissaanut qalipaataa taanna atoqqittarlugu. Børste taanna Jadam atornikuusarput siaravaat blenderniarluni qalipaatit taakku marluk atorpara uani. Diva uani atussavara qeqqanut, isima qeqqanut inissillugu. Aatsaat atuinnarlugit. Ina Corner highlightitut Pool Party atorpara uani børstemik siaravaalluaannarlugu taanna. Qalipaallu Jada uani atoqqippara taanna siaravaalluaannarlugu. Børste sutaqanngitsoq atorlugu aamma taanna qalipaat siaravaalluaqqiinnarpara. Waterline qernertumik eyelinerimik qulaatugaluta tungaanut pivara. Taava soorunalimi mascara. Qulaa ataali. Lip linerlu Maybellineminngaanniit Color Sensational 630 Velvet Beige uani atorpara. Jeffree Starip Velour Liquid Lipstickia Celebrity Skin One atorlugu. Aajuna una pinnersarneq siulleq inernera. Neriuppunga kusaginngissi uitsitulli. Nujam qalipaataa assigisorujuuai. Qalipaat uani siulleq atugassara Silk Creamiuvoq. Taanna transitional coloritut atussavara sinaatungaanut. Qalipaat tulliani atugassara Butterimik ateqarpoq, taanna siulleq qalipaat taarsisaqqilaarinnarlugu. Taava qalipaat pingajuat Creamsicle, taanna aamma taarsisaqqinnarlugu qalipaat siulliit marluk inissisimaffiat. Creamsicle aamma atoqqippara uani børsti allaaneq, taanna isima øjenlågianut tamaat inissiinnarlugu. Creamsicle-imullu børsti atugara siulleq atorlugu qalipaat siaruaallavaannarlugu. Isimmalu ataa pillugu qalipaat taannaqqinnaaq børstit taannaqqinnaaq atorlugu. Siaruaallaqarlugu. Pure One atussavara qalipaat taanna taarsisarlugu. Definitioneqarnerusumik isigaara. Qalipaatillu taakku marluk blenderlavaannarlugit. Inner corner highlightitullu Obsessed atuppara. Eyelinererlungali. Taava mascara. Highlightitullu atussavara Anastasia Beverly Hills Dream Glow Kit una qeqqaniittoq qorsoq. Brow bone-inut, qallumataanut, taavalu aamma kiinara. Aajuna uani inernera. Aarsarpalaarnerujuuvoq Softinerillunili siullerminngaanniit. Uani concealeri basetut atoqqaassavara spongimilli sioruaallunga. Setterlugulu translucent powderimik. MFIU uani atoqqaarpara. Creasitaanut. Hunt uani atorpara creasitaamut taarsisaqqilaaginnarlugu. MFIU-mut børsti atornikuusarpoq qalipaat una Hunti siaruaallaanerlugu. Uani qalipaat Twerk atussavara sinaata tungaanut iluata tungaanullu. Qeqqata tungaanut soqartinnagu. Pool Party uani aamma atoqqissavara qeqqanut inissillugu assaga atorlugu. Twerk uani atoqqillugu qalipaatit taakku marluk akileritsissavakka. Iluamik blendeqqalluarnartussammata. Huntimut atornikuusarpoq børsti taanna aamma siaruateqqiinnarlugu qalipaat Twerk akilerilluarnartussammata. MFIU-mut aamma taanna siaruatsilluaqqiinnarlugu. Hunt atoqqissavara isumaataanut. Siaruaalluinnarlugu aasiit. MFIU aamma børsti taanna atugarput. Aamma taanna qalipaat softinngortarlugu akilerilluarnartussaammat. Taava Twerk atorlugu wing linerilerpunga uani. Qalipaat taanna atoqqiinnarlugu isima ataanut aamma initsippara. Inner corner highlightitut Firework atorpara. Eyeliner taava mascara. Aajuna uani kingulleq inernera. Arlaat kusaginerivisiuk illit? Uanga tamaasa immikkut kusagivakka ullormiit ullormut apeqqutaaginnartarlutik qaqugu atorusunnerlugu. Qujanaq isiginnaaravit, likeriuk, subscriberina, deelerusukkukku, kommentarerisukkukku, tulliani takuss.